Чӑваш Енре иртнӗ талӑкра 47 ҫын кӑшӑллӑ вируспа чирленнӗ. 54-шӗ амака ҫӗнтернӗ, виҫҫӗшӗ чире парӑнтарайман. Ковид-19-тан сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел – вакцинаци. Паянхи куна 117 000 ҫын сыхлӑх эмелӗпе усӑ курнӑ. Ку палӑртнин 20 проценчӗпе танлашать. Вакцинаципе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене тухтӑрсем ҫавра сӗтел тавра пухӑнса сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫейре хальлӗхе 3 тӗрлӗ сыхлӑх эмелӗ пур: «Спутник V», «ЭпиВакКорона» тата «КовиВак» вакцинӑсем. Вӗсене пурне те 18 ҫула ҫитнисен тума юрать. «Спутник V» тата «ЭпиВакКорона» вакцинӑсем пурне те юрӑхлӑ. «КовиВак» сыхлӑх эмелне вара 60 ҫулчченхисен кӑна тумалла. Асӑннӑ вакцинӑсенче сиен кӳмен вирус тӗп вырӑн йышӑнать. Эппин, прививка тунипе чирлемелле мар палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Хӑш вакцинӑна ӑша хывассине тухтӑр татса памалла. Прививка тума килнӗ ҫынна тӗплӗн тӗрӗслемелле. Вакцинацин тӗп тӗллевӗ прививка тӑвассинче мар, ҫынна амакран хӳтӗлесси. Анчах та сыхлӑх эмелне пурне те тума юрамасть. Сӑмахран, сахӑр диабечӗпе чирлекенсен. Ҫапах та прививка тунӑ-и е туман-и хӳтӗлев хатӗрӗсем пирки манмалла мар, аса илтереҫҫӗ шур халатлисем. Маскӑсемпе, перчеткесемпе усӑ курмалла, пӗр-пӗринчен метр ҫурӑ аяккарах пулмалла. Ҫак ҫирӗп йӗркесене пӑхӑнсан кӑна хамӑра чиртен сыхлама пултарӑпӑр.